deng pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Dau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Dau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Ang mga nakalipas na tagpo. So first, did you know that in the year 1954, the Archdiocese of San Fernando had a Mariano Congreso, also called the Marian Congress, in solidarity of the Universal Church in commemorating the centenary dogma of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary? This was held in Holy Rosary Parish, Angeles, wherein 36 parishes came from different municipalities joined the said event. At napakaswerte nating mga Mabalakeños kasi one of those 36 parishes, Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, which is our very own parish, joined the Marian Congress. Our mighty scout has found one secret, but the search continues. Will she be able to find one more with the help of her friends? Uy, hello yan! Hello, ate. Ano, may tanong lang sana ako na baka gusto mong share para sa kanila. Sure, ate. Basta yun, hindi ka mahirap, ah. Hey! Madali lang 'to. Tatanong lang sana ako kung may alam kang secrets about Virgen de los Remedios, especially sa ating mga Mabalakeños. Sige, ate, kumusta? Sige, share mo na nga sa amin. Did you know, ate, that after the 1956 canonical coronation of the image of Virgen de los Remedios was held in Pampanga Capitol grounds, City of San Francisco, the annual reenactment of the coronation was held in different parishes. Talaga ba? Don't tell me. Yes, ate. In the year 1972, the 16th year canonical coronation of the image of the Virgen de los Remedios was held in our very own parish, here at Our Lady of Grace Parish, Mabalacat. Talaga dito? As in dito? Yes, ate. Ditong-dito. Grabe, that day was very special to us Mabalakeños. And we are so blessed na nangyari pa yun dito sa aming parish. Thank you very much, Yasa. You've helped us a lot. No worries, ate. KM, hello! At matagumpay na namang nakapagbahagi ang ating Mighty Scout ng mga bagong kaalaman tungkol sa ating Indu, ang Virgen de los Remedios. But who is this mysterious guy who called her? Will he be able to help share another secret with us? Mayap a oras ka, brothers and sisters. Yaku i King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing anghel ning Ginu, ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku ing kigkas mu nga man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Berbo mikatawan yang tau. At mekisawa ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangtuliran da bang pangaku nang Ginu tamung Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Sakto ne. Kahit ito. 59 na to. Oops. Opo. Opo. Kasalukuyan na po ning misa. Opo, aliwa na rin itang live. Ah, meputol ya po. Ngeni pu atyu kami keng arap yu, sasamban, pupurian at parangalan da ka, Ginu. Salamat pu karing anggang kalam at grasyang pigkalub yu kekami, lalu na iting bie mi at sikanan, ing pamilya mi at ing kabiayan mi. Patawad pu, Ginu, karing sablang salang depatan mi, lalu na king pamisip mi, pamirapat-dapat at pamangamanu mi. Yampang mi ya pu ing banal a rosaryo at ing korona ning Dibinung Pakalulu para karing kekaming kapagnasan, kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na karetang bansang migigera at keti king bansa ming Pilipinas. Bendisyunan yu pu ring obispos, pari, relihiyosos, at lalu na ing kekaming Papa. Bendisyunan yu la naman pu ring manungkulan mi king kekeng bansa. Sana iwasan da pa ing personal interest ampo ing karelang kasakiman king pibandian at king upaya. Yang atyu pu ring kekaming kapatad king karelang makalunus a kabilian, lalu na ring mesalanta king ayun at bagyu at kaliwa pang kalamidad. Ibalik yu pu lub detang anggang kinalilua kekami, kekayu, at sana akayabe mi lang pasibayu. Panyawad mi la pung kapaldanan ding kekaming kapatad a masakit, lalu na ring COVID patients. Pasiknangan yu no pung pasibayu, Ginu. At cancer free yu no pu di Irma Teresa Santos, Maricar Espanta, Maria Medina, Estrella Figueroa, Arceli Adriano, Restore to Health Jeremy Brian De Leon, Lisa Figueroa, Norma Mercado, Arnel Castro, Priscilla Chua, Danilo Figueroa, Renato Gilan. Good health pu kang Rachel Ines, Janelle, Ferdinand Garcia, Hector, Aurora Dizon, Lewelyn, Cristina, Renato, Erwina, Ramiro Mungcal, CJ Mungcal, Zenaida Lacson, Lisel Pecson, Amalia Salunga, Corazon Soliman, at dinan yu ke pung sikanan, ikeng ngan angga atyu keti, a bisang susuyu kekayu, lalung-lalu i Jose Cabrera. At antimurin, good health kang Antonia Broilan. At dinan yu pung katuparan ing anggang proyektu nang Among keti king parokya at kambe da ring kayang parokyano. At dinan mu ne pung angganan, Ginu, ining COVID-19. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Mete ka Jesus dapot ing panibatan ning bie minagus para karing kaladua, at ing dayat ning pakalulu mibuklat ya para king mabilug a yatu. O sibul ning bie alang sugad a pakalulu ning Dios, ibalut ming meto yatu at ilimas ming sarili mu kekami. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus anting sibul ning pakalulu para kekami, manalig ke Manalig ke keka. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus anting sibul ning pakalulu para kekami. Manalig ke keka. O daya at danum a minagus ibat king pusu nang Jesus anting sibul ning pakalulu para kekami. Manalig ke keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua, at pangadios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangadios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan, king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangadios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua at pangadios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang anggang Ibpa, daraun ke keka ing katawan at daya, kaladua, at pangaDios ning pakamalan mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasa. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupaya, Santung alang angga. Pakaluluan mu kami ating mabilug a yatu. Jesus, manalig ke keka. Jesus, manalig ke keka. Jesus, manalig ke keka. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moment we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Invocation to the Holy Spirit. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale keng palsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. Invocation to the Holy Spirit. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Ing Banal a Rosario, sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Ding misterios king tula, daun. O malugud ming Indu, tanggapan me sa pu iting rosaryung daraun mi keka, king pamigaganaka mi karing misterios ning tula mu, at alang-alang kaniti, pakikuanan mu sana king Dios ing katula no sang dalawan ding kaladua mi, ampon luguran king mala grasya nang ikasipag ming dapat king kabanalan, king pamalsinta mi keka, kaba ning bie mi. Amen. Ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo na ning Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ilaus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangalili na at pangayakit Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie mu ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan me, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu para king kaduang aldo ning Triduum, para king ikarangal ning Birhen ning Kapaldanan, a mipabansagang de los Remedios, patulunan ning Cruzada de Caridad, keti king Archdiocese ning Kapampangan. Indu, malamusing keka ke daralung, ban aduan ku king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming itan at king sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. King uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisian. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan kusa yang dururup, mitmung kapakumbaban, mamawad yang lugud, at magparalampu keka yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pangaku mu, sisising kampung mu, ni ku tatangisan. Ing kasalanan ku, pagkalungkutan ku, laus king pusu ku. Tune matalastas akikilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala. Ika pu, Ginu ku, timpalasanan na ka at lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitan ku at lubus kasisisian. Ibie mu sa, Ginu, ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni, Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, layun kung umanan ing ugali ku, pabaldug mu ku sa king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memausang krus at sakdal king bayat pawa mung pibata, inamian magtuyag uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku, Ginu, ita ali ku kilala, ampon aganaka ing sakit mu't lasa. Nung ing dapat kung kataksilan keka, ngeni sisisian ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku. E mu ipagkait malmung pakalulu at miserikordia kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metati at ilug a maragul a panibatanan ning pakalulu ning Dios. Gagalangan ding angeles at sisamban ding santos, king malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Yuadan na keka ing pakaluluan me, ining maminta kasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ning palpikasala. Tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka, ya nasa. Panalangin. Mayupayang Maria, matibe rang kuta ring martires, met matipangan dili karela, pupudyan da ka't pasalamatan, uli ning malnang kaburian ning Dios. Midesposada ka king kapalad-palad a Patriarka Señor San Jose, mebie king kawangis ning kabiayan ning banua, pagamuan mu ku pu, Ginu, king uli ning pangaintuliran na ning malinis mung esposa, pakiabutan mu sa king anak mu iting kalinisan king kaladua ku, layun manatili king masampat a pamakilimbal keka, at igale kung parati ing kapurian mu king ligaya banua. Ya nasa. Kasantu-santusan a Birhen, magkoronang batuin, malugud a indu ning nuan a santos apostoles, lulanan a mepiling maulaga karela, pupudyan da ka't pasalamatan, uling mepili kang milyaring indu ning Anak ning Dios, a mikatawang tau, king kalinis-linisan mung atyan, misaplala ka kanitang matas a dangalan, inyang sabian mu, mapalad a Ginu, akung alipan mu, pauli niting kakatas-katasan a misteryo, pagamuan mu ku indu, king pagkalaman mu ku ditmu mang kaniting kababan mung mekapangaintulid king pangapalyarin mung indu ning Dios, a king uli na, akalma ku naman sa, ing maging anak na ku king grasya na, at ing lugud a yaduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Kasantu-santusan a Birhen, wagas malino at maningning dang sulu ning propeta, siwala nang marimla ning Espiritu Santo, lakwas pa pin, lakwas pa king dimla't yumu na ning siwala ra, ilangan, pupudyan da ka't pasalamatan. Birhen a miglakbe karing kabundukan, pauli ning lugud mu king pamanintun mu king pisan mung i Santa Isabel, at king e ugaling propeta, menimuna king anak mu, i San Juan Bautista, at king uli na, meging santu ne ning kanita at ing indu na, pigkalaman neng grasya ning Espiritu Santo, Pagparalampu ku, Indu ku, king adalawan mu ku king pamagampun mu, ban ing king uli na ning malugud mung pamanalo, mabating ing kabiguan a dalumdum ning kasalanan, at apangaintuliran kung mikapnuan king sala ning Espiritu Santo, at ing lugud a yaduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Yaduan na iting grasya o kalam a pagnasan nang kamtan ning kapamilatan ning Maria Santisima, Indu ning Kapaldanan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mua, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, o mekapin, ba meng panuanan tambing ing baluktut nang Isabel. Baluktut nang Isabel, ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin pinamdaman mu busal ding mabanding tau. Ditman alang pakalulu kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan karin na ka miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo midinaun king Dios ing kekang pungul. Piramdam mu at pigmulan, pagmalun, itang gula ning Simeon, dapot ing Dios lub na ngan ing lub matula ne man. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templo ye atuklasan tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panaun king lasa na dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan pawangang pamagkapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan deng aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita, e minunlad minulad katayaman, ing Kordero mamu asal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad de't pigisan ing bagsik da at singilan detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan pemisan, pudyan taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka ne pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan de ket detang suki, ngera alang pengapildi i Jesus, mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e pubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding obehas misalbag la, pibatan na sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala na ta mengatbus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita nang mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugu, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tangalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miyusta ing 40 aldo, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesus Kristo, ikit de iti tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luluklukan mu trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan at kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sa Ginu't tuyag ing saup mu, ding anggang masusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba ming maging dapat akiabutan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamal ning debosyon. Ipanalangin Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng garing. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ning salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapagampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Profetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reyna miyuli banua, kaladua at katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, ing ipagkalam mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua at katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang-alang, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum ning mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, magparalampu ku king lubus a kapakumbaban at mipnung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkalaman mung mabie kasalpantayanan ding e pa binyagan, isaplala met iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lub ding Kristianos, pamiagat pamakimetung ding prinsipe at aring pininyagan, kapayapan mo ding salunan, pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakuan mu ing salun, palabungan ing kayatinan, a ikasulung na ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup, at maulagang bendisyun keting makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu kening keyan banua, e nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamalintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. O Indung Birhen, king patutunan, ikang binye tula ampon kapayapan, ing indu ning bale, king lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ning Maria sa turu karing kabalenan, agad penatili ing katahimikan. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ing sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Lunis ning ika-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan da ring members of 500 Club of Our Lady of Grace, Rosendo Lim Jr., Michael Sarmiento, Canlas Cruz family. Para king kebaitan nang Marlene Sibal Santos, Cyrus Dwayne Arimados, Levi Basilia. Para king makapasubaling kapagnasan nang Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Evelyn Candelaria. Para king malagwang kapaldanan nang Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Manuelito Sison, Edita Sison, Estanislao Ginto. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na di Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Consuelo, Ernesto, Emelita, Isabel and Bernardino, Carmen, Maria Cleopas and Malcolm, Fernando, Mike Jedelric, Emilia, Jennifer, Caridad and Simeon, Marcelina and Benjamin, Sosima, Venancio and Marina, Ricardo, at ding anggang maldang kaladua king purgatorio. Ing Mass sponsor tamu pu ngeni para king kaduang aldo ning kekatamung Triduum pamagsadya king kebaitan ning Indu ning Birhen, ila pin pu di Galang Hills family, Gloria, Charles, and Patrick Bernard. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung pamagtriduo king panyatang na at pamaglapit ning koronasyun o birthday ning Indu tamu, September 8, ing kayang koronasyun. At uli nita, panagkat kekayu, ibili tala king kabitisan na ning Indu tamu ding kekatamung personal a kaidunan king Dios kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub tamu. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin kapamilatan ning masikanan a pamilatan ning Birhen de los Remedios, agnanagnan ya kasta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan kemi labas. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tugtug me kekaming espiritu ning pamanalastas, katutuan da at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka, at potang abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak, a mabie at mag-ari kambe mu at ning Espiritung Banal, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ngeni pin alang-alang kekayu, matutula ku busal ning kasakitan a daralanan ku, uling king kasakitan ning katawan ku, makasaup kung miganap king kasakitan a pangmakatagan Kristo para king kekayung katawan, a alang aliwa nune ing iglesia. Ing Dios pepalyarian na kung maging talasuyu ning iglesia, ban gampanan ku iting banal a dapat, alang-alang king ikakayap yu. Iting banal a dapat a amanuan ku, yapin ing ipanaral kung lubus ing keyang amanu. At iti ya ing misteryung milihim king malambat a panaun karing sablang tau. Dapot ngeni, bilalag ning Dios king balen a keyang pinili. Uling ing tangka ning Dios ya iti, ipakilala na ing keyang lihim karing keyang pinili, at ipakit na karing sablang tau ing maragul a ligayang daralan na niting lihim. At ing lihim a iti, alang aliwa nune ini, i Kristo atyu kekayu. At iti mangabaldugan ing mirakayanan kayu king ligaya ning Dios. Iti ya ing Kristong panaral mi karing sablang tau. Iti ya ing kabiasnan a nung nu mi la sasane at tuturu ding sabla, ban kanita ing balang metung akua mi yang alapit king arapan ning Dios, at mayakit yang ganap a pangayagum kang Kristo. Ban matupad iti, magsakripisyu ku at magkapilit kambe ning sikanan a babie nang Kristo, sikanan a magobra king mabilug kung pangatau. Ipaintulut yung sabian ku kekayu, nung anti ing pamagsakripisyu ku para kekayu at para karing tau Laodicea, at pati na karetang taung e makakilalang personal kanaku. Daraptan ku ing anti kaniti, ban keta ding pusu ra mikatmuan lang tetagan, at ban keta misasanmetung la king lugud, at mirinan lang maragul a kapanatagan a lub, a daralan ning tune pamikakaintindi. King anti kaniting paralan, akilala ra ing lihim ning Dios, ing lihim ya pin i Kristo mismu. Keya makasimpan ing sablang pibandian ning kabiasnan at beluan tungkul king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Bukud mung ing Dios yang kakung asahan, ing kakung kapanayan keya manibatan. Ya mung bukud ing mamingwa at magligtas kaku. Ya ing kakung kuta a kakung kambilan, inya e ku nu manubalang ditman. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Ikayung kakung kabalen, manalig kayu sana keya king sablang panaun, sabla yung kaligaligan keya idala yu, uling ya ing santungan tamu. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan muna mangaldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin panat ya wanan a gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Nung inya, pegumasdan deng miamazamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, nung inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing paintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan, at kaybat ngana king lalaki, "Yatyat me ing gamat mu." Inatyat ne, at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari arapat da laban kang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu paike king kekatamung reflection o pamigunam, manalangin tamu pamu king Banal a Espiritu para king kamasalan a isip ampong pusu. Bang kanita aintindian taya ing buri nang ipayabut kekatamu ning mayap a balita. At nga tamung manalangin. Datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Ing kekatamu pung gospel writer ay i San Lucas. Kikwentu na kening gospel reading a mebasa at dimdam tamu. Na misan a aldo ning Sabat, ing Ginung Jesucristo linub ya king sinagoga. Karin, ikit ne ing metung a lalaking panat a gamat. Ikit na la naman ding Pariseo ampong eskriba, ring number one enemy na kanitang panaun a ita. Marahil, linub keng isip na, haha, ining panat a gamat a ini, metung ya waring bitag a inumang da kanaku rening Pariseo ampong eskribas. At marahil, buri rang akit nung uluan ke o ali ining panat a gamat a ini king aldo na ning Sabat. Balu na nung nanung gigiyagis keng utak da ring Pariseo ampong eskriba. Nung inya, inamuna na la. At nganang migsalita, "Anak," meka keni, ngana kening lalaking panat a gamat. "Meka keni, munta ka king altar. Talakad ka, mani ka." Kaybat, ing panat a gamat, linakad ya, menik ya king altar. At ngana ning Ginu, "Marap ka karela," ngana. Minarap ya. At megumpisa yang migsalita i Jesus at ngana, "Nanu ing minamayap nang ning batas tamu tungkul king aldo na ning Sabat? Gawa kang mayap o gawa kang marok? Sagip bie o makamate?" Miyayo king lupa na ing mua. Uli na pin ing kesiasan da buntuk dening Pariseos ampong eskribas. Ketang oras a ita, uling e la makapakibat, ngana ning Ginu, "Anak, yatyat me ing gamat mu." Inatyat ne ing gamat na ning panat a gamat at kinayap ya. And the Pharisees and the scribes were furious. Mig-walk out la king sinagoga, linwa la, at migplanu la nung nanu ing malyaring gawan da laban kang Jesus. My dear brothers and sisters, nanu buri nang ipayabut nining kwentu ngeni kekatamu ngan? I San Lucas, a kekatamung gospel writer, buri nang ilarawan i Jesus antimong metung a taung matapang arapan na ning peligru. E na pikabyang ing idaun ne ing bie na. Akanaka ke pu ngeni kening penandit, i Ninoy Aquino. Anyang panaun na ning diktador, katakut tamu. Ngana pin ning metung a talasulat, 100 million Filipinos a matakut at mataloti. Arapan na ning metung a diktador. Mapna mu. Ating metung a matapang a lalaki, king katauan nang Ninoy, inarapan ne head-on collision ing diktador kanitang panaun ning diktador. Nung inya, tang 1983, August 21, dinau na ing bie na karing Pilipino at karin minusbung ya, linto ya, migbalik ya ing demokrasya. At uli nita, ding dakal a Pilipino a menakit ketang courageous act a ita ning metung a tau. Aliwa mu reng Pilipino, all over the world, anyang akit da ita. Meging masikan la lub deng Pilipino at ding aliwang tau king aliwang bansa, pinuri re ing bansang Pilipinas. Kening kimut na ngeni ning Ninoy, it was like a pebble that was thrown in the middle of the pond, and it created ripples around the world, ripples to others. Me-contaminate la keng kayang tepangan. Nung inya, in 1986 was born the first EDSA revolution, first of its kind in the world. Meging matapang la reng Pilipino, itang tepangan a ita ning metung a tau, ngaku pin, it looked like a pebble that was thrown into the middle of the pond and it sent ripples, ripple of courage to all Filipinos. At iti ya ing meging dalan ning panibayung demokrasya king bansa ta. Very much like Jesus' courage in this gospel. E na pikabiang nung iti mamungang kamatayan. Pero inarapan na ing metung a peligrung sitwasyun. Bang kanita misalba tamu. Ngening panaun na ning pandemya, deng pung kekatang frontliners, nurses, doctors, policemen, and others, tataya ra ing bie ra keng peligrosung coronavirus. At sana, itang courage a ita, itang tepangan a ita, gumapang, miras keng balang sikakatau, bang kanita dakal la ring miligtas. Amen. Talakad ta pu, pakamalan kung bininyagan. Kaybat taya pang ikit ing Ginung dinapat metung a mala ban atulid ing pangalisya ra ring Pariseo. Ing pakibat king balang keduang, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Itang ampu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipagsiag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus, a babie dalan king anggang kapritsu ring karelang anak, nune mabiasa lang munye disiplina, potang iti kailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatang ngang makatipun keti, kapilan man sana e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a pamitulid, potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin tamu. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol uling tutu mung kaluguran at uli nita buri mung mipakayap. Pagaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi, paul ning dalise lugud, agyamang iti ikamua ra o kalyan da kami mu. Ika mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ay ning kekang balayan, saupan mu kaming makatalus king matulid at king mayap arapan mu at tapat makapasiag kaniti karing kekaming kapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise a lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Ginu ning banua, Ginu ning yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. King lagyu ning Ginu, king lagyu ning Ginu, Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pung ipabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Pamidaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan, lain ning pasalamatan keka ing pepalian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangbaba mi naman pagamumu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, maniganap ya sa king lugud, kambe na ning kekaming Papa i Francisco, Florentino, kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni, minsan pa king lub tamu. Ganakan tala ing kekatang personal a kaidunan king Ginu. Ganakan mu la naman ding anak mung di Alendrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalina, Macario, Leona, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Consuelo, Ernesta, Emelita, Isabel, Bernardino, Carmen, Maria, Cleopas, Malcolm, Fernando, Mike, Jedelric, Emilia, Jennifer, Caridad, Simeon, Marcelina, Benjamin, Sosimo, Venancio Senior, Marina, at Ricardo. Ay naus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, mirakain la naman sa king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu kami ngan, ganu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Indu na Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at palage king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang at maganaka kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ipagkalub keti king yatu anti banua, ipagkalub ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus na mi, O Ginu, king sablang marok. Malagu nang ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, ing panyatang Jesucristong kekaming Talapangaku. Uling keka ika, Ama, at ing at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku keka, ing kapayapan ku bibie ku keka. Manga sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keng Iglesia at pamayapan me ampon bilug agpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Uling keka ya mibait ing ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua, mangga man kapilan. Duruk ku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panluwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka mangga man kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangadios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan karing sablang bie a tatagkil mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen, kekeng patulunan, ikang ing tula ampon kapayapan, ing Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ing bayus a kuruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ing sablang pisamban ampon ing bisitas, a kekang belawan, o Birhen a maslag, ing anggang memalen, ika la mung lamang, metula nang dakal, keka pasalamat. Kasalpantayanan, iulat milablang, ing kalugud agad linangganan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke, ika, king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, meyari na mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke, ikaus, king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin Mayap a oras ka, brothers and sisters. Yaku i Brother Abdon David. Nung nukarin megaral kung kursilyu king Santa Ana, ketang March 16 to 18, 1978. Mula pu kanita, nya balu ke ing Apung Ginu. Nya pag-aralan ke nung ninu talaga ing Ginu, nanu ing buri na kekatamu ning Apung Ginu. Migserbisyu na ku pu king kursilyu. Nung nukarin patse datang ne i Apung Birhen de los Remedios, e malyaring e kami munta ampong mamie galang kang Apung Birhen. At the same time, magmanyanita ke pa pu kanita. Nung nukarin keng manyanita, uling abak a maranu ning manyanita, early 4 o'clock in the morning, medyo solemn ya pu ing gagawan mi kanita. So, daramdaman mi, mangilabut ka potang karap ne i Apung Birhen de los Remedios, mamaliwa ing kekang panamdam. Dakal a bage-bage babie na o paparamdam na ning Dios a mayupaya, potang manalangin ka kang Apung Birhen de los Remedios. Amu nang mangilabut, amu nang nung misan e mu balu nanung isipan mu nung bakit. But anyway, patse pu bang serbisyu kami kang Apung Birhen de los Remedios, dakal kami, grupu kami, lalu na pu pung magmanyanita kami. Dakal a bage-bage, me oras a babie na pu Apung Birhen de los Remedios. Magpisa nya migserbisyu kami king larangan na ning kasalpantayanan. Yaku pu kanita, e ke talagang e ku pa kursilista, pero dakal pung mekaya muit kanaku, anyang magkursilyu na ku, kanita ku pu megpisang megserbisyu king Apung Ginu. The same time, kang Apung Birhen de los Remedios, diyan nu ya munta, mapunta ke kanita. Dakal pung bage-bage a akakit tamu, lalu na king experience ku, anyang pupuntalan mi ya, manalangin kami kang Apung Birhen de los Remedios. At atabayanan na kami Apung Birhen, e ke manamdaman. Although, yang medyo mapagal kami, potang meyaus kami, milalako ing kekaming sakit a katawan. Anyang milako ku obra kanita, mekua ya ing Clarkfield. So, me-displace kami keng mag-obra. E mi balu pu nung makananu kaming manintunan, uli na ning kabiayan, uli na pu ning kasakitan mu namang ning bie, alang pinansyang daratang kekami. Bat anyang magserbisyu ke pu, manyad kami sa kang Apung Birhen de los Remedios, inobserve na ku pu ning munisipyu tamu kanita, Mabalacat City, metanggap ku pu. So, blessing in disguise. Pauli na kang Apung Birhen de los Remedios, mikaobra ku pasibayu. Nya, dakal ku, maragul ku pasalamat kang Apung Birhen de los Remedios. Ipamamie nang puge, ipamamie nang saup kaku, maragul nang bage. Di ba? Nya, ini pu, kening oras a iti, dakal ku experience king bie. Munang-muna dakal a masakit, mekasakit pu. At ala kaming pinansya, at magkasakit keng talaga. So, neng kai kabud na mu daratang ing mabigla na ka mu, obat atin ka palang daratang a ditak a pinansya keng bale, pauli da reng anak. Ita pu blessing ne para kaku. Ita mung e kasasakit, maragul nang bage. Ita mung darinan na kang kaisipan a matinu, maragul nang bage. Lalu na ngeni, dakal a pandemyang milabas sakit. At yan, na-experience tamu ngan. Nya, makanyan tamu lalapit kang Apung Birhen de los Remedios, para bang kanita saupan na katamu, at ilapit na katamu kang Ginung mayupaya, bang kanita maibsan ing kekatamung kasakitan. Maniwala ku, ing Apung Ginu, malugud ya. Maniwala ku, ing Apung Ginu, e na katamu paburen. Pauli na pu ing Apung Birhen de los Remedios, uling malapit yang malapit king Ginu tamung Dios. Anya, e yu pu sasawaan, e yu kakaligtan ing lalapit kaya. Uling ala naman pung bukud makalako kaniting pandemya, nung e mu ing Dios a mayupaya. Atin ku pa pung a-experience ken, anyang magmanyanita kami. Patse pu magmanyanita na kami, neng abak a maranun kang Apung Birhen de los Remedios, dakal ku pu akakit a mangatua, maka-wheelchair, at gagaga, at uling tapanalangin da, manibat ke pusu ra, manyad la saup, mididinan naman pung lunas. At ikami, ing blessing mung binie na kekami ning Apung Ginu kanaku, e mu makanyan-kanyan. Pauli nang Apung Birhen de los Remedios. Anyang magmanyanita kami keni king Concepcion, kang Apung Birhen mu naman, mekumbira keng magmanyanita, magsalita. Kasi potang magsalita kami, gagain na ke pu ning Holy Spirit. Without the Holy Spirit, nung misan ma-block ka, ala ka mang asabi. Anya pu bayu tamu magsalita, manyad tang saup king Holy Spirit. Ba na katamung i-guide. Ini sundu ke pu itang karanasan ming magmanyanita keta king Barangay Concepcion. Nung nukarin anyang mag-umpisa na kami, dakal la pu reng lalakad, lulub keng pisamban, atin pang makasiklod, lulub keng pisamban para mirasya mu kang Apung Birhen de los Remedios. Ba nang apayabut kang Apung Birhen de los Remedios ing kayang kapakanan. Dakal la naman pu reng kinayap, dakal la mibie ing karelang kapagnasan, pauli nang Apung Birhen de los Remedios. Ngening oras a iti, magsalita ku pu kekayu kapamilatan na ning Banal a Espiritu, kapamilatan na ning dakal a tau ngening e na masyadung makaganaka king Ginung Dios a mayupaya. Tandanan tamu, brothers and sisters, ing pamanalangin, most powerful ya. Most powerful ya pa king sundang ing pamanalangin. Nya nung papanatilian tamu ing pamanalangin, ya ing magligtas kekatamu king kasakitan king arapan nang Apung Birhen de los Remedios. Deng aliwa sasabian da, lalu na pu deng e tamu karelihiyun, sasabian da, imahen la kanu. Deng aliwa, penukse do reng karelang imahen, e. Pero ing tutu, nung lalon me ing Biblia, basan me ing Biblia, sasabian na karin, anggang e ko miras, ana, king tune katutuan, e yu abalu ing e gana-gana. Deng imahen a rin, kalupa na mu ding atin kang litrato, or detang late parents mu, mekua na la, e pakit da la keka reng litrato a rin, ha? Tapos, abusuan me, use me, kamuan da ka. Kasi deng pung aliwa, ala la pu kasing santu. Ne? Ing Katoliko mu ing ating santu. Deng santu, kaluguran no ning Apung Ginu, uling migserbisyu la kanita, anyang atyu pa ing Dios a mayupaya. Nya ngeni, yaku, ing kanakung message para kareta yang tau ngan makaganaka, Para kaya tayang taung mumusga, e ra naman baling karelang daraptan, e. Aganang akit a sasabian na keng Biblia, itang deng imayin dapat lang igalang. Uling ing Dios mayupaya, Dios yang mapangalalu. Nung sinamba ka karing miyayaliwang gewa at inukit tau, mumua ya keka ing Dios mayupaya. Uling den, gagalang no ning Dios. Uling den, nya mu lalapit ka karela, mamapis ka karela, pasaup ka mu, lalung-lalu na kang Apung Birhen de los Remedios. Kasi inapis me i Apung Birhen de los Remedios, mangilabut ka. Atin kang damdaman a makayaliwa. Makayaliwa kekang katawan. Nya, ikami pu, magsalita kami ketang kekami mung karanasan, ketang experience mi magpisa kanita. Ikami, aku maniwala ku na atin Dios. Ing faith ku, atyu ya king Apung Ginu. Nung daralan tamu mang kasakitan neni, daralan tamu mang pamagsakripisyu, yan e na buri sabian kamuan na kata ning Apung Ginu. Nune, metung a bage kabud na dinatang, malyaring susubukan na katamu ning Dios nung anti katatag ing tune kasalpantayanan. E tamu milalako pamanalpaltaya king Dios a mayupaya. Pauli na ning iya mu bukud ing kekatamung Ginu. Nanu man ing gawan tamu, ing bie tamu ngeni, bandi ne ning Dios a mayupaya. Potang kuanan ne, buri na neng kuanan ning Apung Ginu, kuanan neng alang nanu naman, uling ing bie ini, king Dios ya. Ing Dios yang magibandi king tau. Nya sana, pakisabi ku rugu mayap, kabang ating pandemya, kabang dadalan tang kasakitan, e paburen, e paburen, Apung Birhen de los Remedios, uling milagrosa ya, Apung Birhen de los Remedios. Lumapit tamu pu kaya, pasaup tamu pu kaya, bisa tamu te bisa, sopan na katamu, uli na ning karaigan tamu. Eni, continuation pu ketang sinabi kung deng imayin, ne? Ing Biblia sabian na, nung e ka ngana magugaling antimo ka nakabalati, or nung e ka mag-born again, ngana ning keng Biblia, e ka na miras king ligaya banua. Kaya pu nga kung kanakung pamaintindi, born again, sinabi na ning Dios, anggang e meibayu ing kekang sarili, ing kekang kaisipan, anggang e meilapit king Apung Ginu, magbalik antimo nga nakamalati king Apung Ginu. Ya pu ing amanua na ita. Nya, dakal pung makamali. Nya ita, ikami, makanyan ming penalakaran, penuntunan, nanu talaga ulaga ra deng imayin. Makaila powerful la pu reng imayin. Ikami, nya lalakad kami, anggang nukarin pu, babagyu man, mumuran man, nanu man ing daratang, pupunta kami, uling maniwala kami kang Apung Birhen de los Remedios, na malyaring e na katamu sopan. Pangaras na pu keng pibale-bale Apung Birhen de los Remedios. Atin yang babie lamak. Atin yang babie grasya. Atin yang babie makayaliwa keng kekang panamdam. E mu daramdaman dati. Anya, sana pu, medyo bayu tamu. Lapitan neng talaga ing kekatamung sarili. Idaun taya king Apung Ginu. At dakal pung dakal a salamat.